man·aijok. Anga chanchia ge·sakode ia bilsion man·ainaba donga. Unigimin kolgrikgniode man·telgnok ine mingna, na·simangni bi·anirango, kam ka·anirango, on·anirango, pilak bakrimanirango, na·simang sakantian bilakbate gisik nange jakko ra·pachina, anga mol·molna gita ska, aro ia ku·mongrimaniko on·na gita ska. Maini gimin, ia an·chingni krimako chonatani bang·a namgnirang donga. Bang·a an·chingni dakna nanggnio altubate, nambate, kam ka·na nanganirang bang·en gnang. Uni giminsa krimarangko chonata. Agre dal·dugao an·chingni ka·togijanirang, engtogijanirang, ba jaksokgijanirang bang·en gnang. Indiba badita chona, inditan Isolni mondoliode kam nambate kam ka·na gita man·a. Haida badiaba manderang dal·ako bang·e namnikgiparang gnang. Mitamde dal·a tom·aniko namnika, mande bang·ako namnika, dal·gipa mondoliko namnika, aro badita mondoli mande bang·anga ukosa mondoli jel·roroenga namroroenga ineming ma·sisreta. Indiba anga angni experience-nikoba agana, ba Isolni kattarangonikoba niatna gita nangnikenga. Isolni songnoko kam ka·nade, badita mande komia, inditasa Isolna nambate dangdike on·na gita man·a. Na·simang uigen Gitel Jisuni strategy ine agana, ba Gitel Jisuni kamara dal·begipa uni songnokko rikna, unbaksa ja·rikna bia sakchigniko bia seaha. Maini gimin sakchigniko seaha na·simang uiama, Gitel Jisu mamung saloba dal·a kamko ka·na hajal hajal manderangko okamja, ne? Maini gimin ia mob ingipa ba hajal hajal manderang gitade kam chu·sokna man·rongjana. Aro Gitel Jisuan iako dakpile mesokangaha, uni gimin da·alo a·gilsako dal·dalgipa company-ni leader-rang, entrepreneurs ine agana, business dal·dalgipa manderang ia Gitel Jisuni ia skianggiminko, Gitel Jisuko ma·sijaoba da·alo ja·rika. Ia sak 12 sninggipa mangmangan a·gilsak gimikko upside down ine agana bikpilpangpilatna gita man·ana, ne? Sak 120 mangmangan bikpilatna pangpilatna gita man·ana, ne? Roman songjinmako, Roman songnokko bikpilatgiparang hajal hajal ong·ja, ne? Da·o an·chingni somoiosa government-ni sasonni mikkango maikoba protest ka·na nangode, maikoba demand ka·ode, hajal hajal tom·e mingna an·chingde jakgoe chrike an·chingde demand ka·a. Indiba Gitel Jisuni Isolni songnokko rikanide indake ong·ja. Bia jinmako okama, indiba kam ka·nade sak 12kosan okamaia. Maini giminna, ia sak 12an iako name train ka·ode, ia mangsa hajal hajal manderangko influence ka·skagenna. Iasa hajal hajal manderangko ua mangsa Isolona rimbagenna. Uni gimin sak 12kosan seaiaha, ne? Ian Gitel Jisuni uni kam ka·ani bewal ong·a. Kam ka·ani, maikai Isolni songnoko kam ka·gen, uni an·chingna mesokangani ong·a. Uni mande bang·ani gimin ong·ja. Mande bang·ani gimin. Badita mande komia, inditasa Isolni kamrangkode nambate chu·sokatna gita man·a. Iako an·chingba gisik ra·na gita nanga. Uni gimin badita chona, inditan effective ong·a, inditan nambate kam ka·na gita man·chongmota. Da·alo iako na·simangba gisik ra·china, uni gimin hai an·ching bi·angna, manderangni participation ia pilak an·chingni kam ka·anirangara saniba benefit-na ong·ja. Sakoba rasong de·na ong·ja, sakoba chuatna ong·ja, indiba Isolni songnokni giminsa. Iako pangnan focus ka·china. Isolni songnokni gimin. An·chingde Isolni songnokkosa rikenga. Badita chona, an·ching nambate an·chingni gualanirangko, an·chingni chu·onggijanirangko, an·chingni kolgakgijanirangko an·ching nika. Uarangko kolgapatna, uarangko chu·ongatna, uarangko bilakatnasa an·chingde chonroroatenga, ne? Ian dangsa Gitel Jisu an·chingna skia. Uni gimin iako gisik ra·china, anga bebe ra·chongmota, Nokgipani skani ong·ode, 2022-ode ia gital krima ong·katna gita man·gen. Maina krima porde, chu·gimik na·simang baksa support, na·simang baksa gimik gitan na·simangna support, aro na·simang baksa gisik ka·tong gimikan na·simangni kam baksa ong·enga. Uni gimin krima porni gitade mamungba champengani dongja, mamungba ra·rikna nangani dongja, batesa kusi ong·ani kattarangko agana gita ska. An·ching Isolni kattaona re·bana, an·chingni programo Isaia odhai 2 pod 3, theme-ara pangchakaniara Isolni skianio re·ruraani ine donaha. Isolni skianio re·ruraani. Ia sastroo pangchake anga on·tisa exposition ine agana. Iano talatna gita sikenga, Isolni kattarangko chanchidilna gita sikenga. Aro anga minggittam point-rangkosan anga mongsongbate na·simang baksa chanchirimna gita sikenga. Ian Amosni depante Isaia katchinikgipani nikgipa vision ong·a. Nikjumangani. Isol je nikaniko una on·aha, uko aganani ba katchinike agansoani ong·a. Da·alo Sastron indine agana, Juda aro Jerusalemni gimin Amosni depante Isaiani nikgimin katta. Aro bon·kamani salrango ian ong·gen, Jehovani nokni a·bri a·brirangni kosako mangrake donako man·gen, aro a·dingrangni kosako chuatako man·gen, aro pilak jatrang uanona so·olanggen, aro bang·a manderangan re·anggen, aro agane ingen, Imo na·simang, an·chinga Jehovani a·briona, Jakobni Isolni nokona doangna, uno an·tangni ramarangni gimin ua an·chingna skie on·gen, aro an·chinga uni ramadilrangko re·gen, maina Ziononi niam aro Jerusalemoni Jehovani katta ong·katgen. Ia Juda aro Jerusalem ine agana. Ian Israel manderangkon miksonga. Juda aro Jerusalem, Israel manderangni gimin Isolni katchiniksoani. Da·o ia Jerusalem ineming agangenchim ong·ode, Israel manderangko agangenchim ong·a ong·ode, da·ororoni an·ching Isolni seokgimin manderangni gimin agana. Da·o Israel manderang uamangni history-o Jerusalemara uamang Isolni songnok ine agana, Isolni songjinma ine agana. Aro Jerusalemon ia somoina kingking uamangde Jihudirangde rasongcha. Da·o Jerusalemara originally, jensalo Isol Jerusalemko an·tangni skotong song, Daud rajini skotong ine agana, uan Isolko olakkichakram biapko rongtalgipa songjinmakosa miksongachim. Ua maming saloba ong·gija dakaniko, kragija dakaniko, ba ong·sianikode miksongja. Indiba namen rongtale Isolko olakkiram biapkosa ia Mount Zionde pangnan Sastrode an·chingna mesoka. Indiba obostara mai ong·ahana, da·o Israel manderang jensalo uamang Isolni okamaniko man·a, pilni pil uamang Isoloni appilaha. Ia Jerusalemara rongtalgipa songjinmasa ong·achim, Isolko grongram biap, Isolko olakkiram biapsa ong·achim. Indiba mai dakaha, ia Israel manderangara uko ong·siataha. Na·simang ia odhai 1-ko nigenchim ong·ode, Isaia odhai 1-ko nigenchim ong·ode, bang·en iano agananiko nikna gita man·a. Pod 4-ona agana, maiko agana, aiao papi jat, odhai 1 pod 4. Namgijani balko olgipa manderang, namgija dakgiparangni deritchurang, ong·sie dakgipa dedrang, uamang Jehovako watgalaha, uamang Israelni rongtalgipako chonnikaha, uamang ma·ike pil·angaha, ine agana ne. Pod 7-o maiko agana, na·simangni a·song mandegri okpilaha, na·simangni songjinmarangko wa·al kamaha, na·simangni a·akoara na·simangni mikkango mande a·gitalrang uko cha·minoka, aro mande a·gitalrangchi nisiatgimin gita ua mandegri ong·a, ine agana. Pod 10-o maiko agana, an·ching niangkuna, Jehovani kattako knabo, na·simang Sodomni pamongrang, aro chingni Isolni niamna nachilsongbo na·simang Gomorani manderang insana. Isolara an·tangni manderangko na·simangde Sodom aro Gomorani manderang inisana, ne. Ia namen dukniara, kratcha·aniara, iara Kristianrangni songchim ine aganenga da·aro ong·genchim ong·ode. Ia Turakora maina mingsinga A·chikrara donga inode. Ia Garo Hills-kora maina mingsinga inode A·chikrara, Kristianrara, ineming. An·chingde Christian state ingipako agana rasongcha. Uni gimin Meghalaya a·dok Christian a·dok ineming an·chingde rasongcha. Nagaland, Mizoramara Christian a·dok ineming rasongcha. Aro mitamrangde Christianrangni a·song inen claim-ba ka·a. An·ching an·chingni noksulo Nagaland for Christ ingipako bisonde Nagaland-o a·songni kosako chakatgipa militant group-rang bisonde ua slogan-ko jakkala. Indiba scripturally iade name manchan wrong, ne? Maming saloba Isol a·songko, state-ko Kristona ra·bo ingipa katta dongja. Maiko ra·e, silchidareko ra·e. Ong·gija kamko dake. Da·aloba an·chingode, an·chingni gisepoba iako ma·sisretenga manderang. Mitamrangde ma·sija. An·chingni Christianrangni values-rangko, an·chingni government, an·chingni society-o banoba, an·chingde impose ka·na gita am·a. Aro dal·begipa Christianrangni mingsinggipa 300 AD bilsirango raja ong·gipa, Romni raja ong·gipa Constantine-ni problem-ara, bini dal·gipa mistake-ara ian ong·a. Jensalo raja Constantine Christian ong·aha, inon mai dakaha, Christian ong·on Roman song noko donggipa mande gimikko jobor josti ine agana an·chingde. Gipin ku·sikchi Christian ong·atokaha, jobor josti Christian ong·jok. Maina bia an·tang raja Christian ong·a. Unoni mai dakaha, uni history-ko da·alo scholar-rang kolamenga, mai dakana, roriba, mite olakkigipaba gimikan Christian ong·na nangana, inani gimin Christian ong·tokaha. Mai ong·aha? Ua gipin namgijagipa bewalrang Christian toromona, Christian giljaona sokbaaha. Cha·bokanirang, til·ek an·chanirang, Christian ong·oba til·ek an·chana man·aia, cha·bokna man·aia, togina man·aia, ong·gija dakna man·aia, namgija dakna man·aia, chu·ring chu·pekna man·aia, ingipa gimikan gilja nokona sokbajok. Basee dongjajok, maina iamangara gimikan bigilosan Christian-chim. Uamangni ka·tongde Christian ong·jachim. Da·o ia Jerusalemoba indakgipa obosta ong·aha. Israel manderangoba indakgipa obosta ong·aha. Da·ode, uni giminsa iano Isolni songnokde, Jerusalemna on·gimin vision-de, Judana on·gimin vision-de indakede ong·jachim ine agana. Indakede ong·jachim ine agana. Da·alo ia vision ine Sastro jensalo agana, na·simang Matoi Skiani odhai 29 pod 18-ko niode nikna gita man·a. Ia A·chikkuchi nikani ine agana, vision ine ong·ode, iko Sastro minggni dake pe·a. Minggni dake pe·a. Skanggipara, mikkangchi mai ong·gen iko mesoksoa, gnigipara, da·alo maikai janggi tanggen iko mesoka, ne? Iko mesoksoa. Mikkangchi mai ong·gen iko niksoa, aro da·alo maikai ua nisanona sokna gita re·gen. Da·alo Sastro name nigenchim ong·a ong·ode, ia Isaia odhai 2-ko poraigenchim ong·ode, jensalo odhai 1, odhai 2-ko poraia, odhai 1, odhai 2-ko poraigenchim ong·ode, mikkangchi mai ong·gen uni gimin mesoksoa, ne? Indiba odhai 3, odhai 4, odhai 5 poraiode, da·alo an·ching maikai janggi tanggen uni gimin agananiko nikskagen. Pod 3, pod 4, pod 5-kode, ne? Da·alo maikai janggi tanggen. Indiba pod 1, pod 2-de, mikkangchi mai ong·gen iko agansoa, pod 3, pod 4, pod 5-de, da·alo maikai an·ching janggi tanggen. Da·alo an·chingni Kristianrang chanchina nanganiara, da·alo an·ching mai dake re·ruragen. An·chingde salgiko nisan ka·enga. An·chingde Jerusalem gital songjinmako nisan ka·enga. An·chingde gimikan uia, ia mongsongbate Parape·a odhai 21, 22-ko nigenchim ong·a ong·ode, uno gital Jerusalemni gimin agana, iako focus ka·e nichinasa, ia Sastro an·chingna agana. Ia Sastroni bakko na·simangna anga poraiatna. Da·alo an·ching Kristianrang a·gilsako janggi tangengon, gital Jerusalemara mai dake ong·genchim, aro uno mai dakgipa manderangsa napna gita man·achim. Da·alo uko nisoesa, expect ka·esa, ka·dongsoesa, una ka·dongsoesa an·chingde re·ana. Anga na·simangna poraiatna. Aro anga salgi gitalko aro a·a gitalko nikaha. Maina skanggipa salgi aro skanggipa a·a re·angaha. Aro sagal dongjajok. Aro anga rongtalgipa songjinma Jerusalem gitalko Isoloni salgioni ong·onako nikaha. Ua setangna tarisogimin namchik gita tarisoa. Aro anga ua singhasononi gam·bee indina ku·rangko knaha. Nibo, manderang baksa Isolni dongchakani, aro ua uamang baksa donggen, aro uamang uni manderang ong·gen, aro Isol an·tangan uamang baksa ong·gen, aro uamangni Isol ong·gen. Aro anga uamangni mikrononi pilak mikchiko ku·sitgen, aro siani ong·jawaha, aro kalimani, aro chrikani, aro sakgnani ong·jawaha, skang ong·giparang re·angaha. Aro singhasono asonggipa inaha, Nibo, anga pilakkon gital dakaha. Aro ua aganaha, Sebo, maina ia kattarang kakket aro bebe ong·a, ine agana. Gital Jerusalemde rongtalgipasa. Rongtalgipa manderangsa unode dongana. Je manderangan an·tangtangni ganachinaniko, chong·motan an·tangtangko Mesni an·chio su·srangaha. Aro jemangni bimungan odhai 20 pod 12-o agana, ia Book of Life ine agana, janggini ki·tapo gnang. Aro je manderangni bimungrangkon rongtalatgimin, Jisuni an·chiji rongtalatgimin, Mes bi·sani an·chiji rongtalatgimin, Ian dakgipa mandeni bimungrangko ia janggini ki·tapo sea, uamangsa inode napna gita man·gen ine agane. Da·alo an·chingde iakosa focus ka·enga. An·chingde gimikan salgichi re·enga inede agana. Indiba da·alo Israel manderang jedake ia somoio Jerusalemko ong·siataha, da·alo an·ching Kristianrangba an·tangtangko ong·siata name man·ja. An·chingni mondolirang da·alo Kristian bebe ra·gipa ine mingna maming chol dongjajok. Mande ra·ani mingsing minggamanirang dongjajok. Da·alo an·ching A·chik Kristianrang namakoba namjakoba uijajok. English-chi discernment ingipako jakkala, discernment ingipade namen nitoa. Indiba da·alode an·chingde gipokming gisimkon uijajok. Gipokming gisimkon uijajok. Re·anggipa changoba Guanong mondolitango skiengachim. Re·anggipa Robibalo. Ia Robibal salsako watemingna. Maidaka, da·ororo anga iakon aganna gita ska. An·ching A·chik manderang da·alo bia ka·tokenga. Ian dakgipa an·ching gimikon gipaha. Na·simang uiama Christian marriage-de holy matrimony ingipasa, ne? Sastroo bia ka·e jikkim sedonganide rongtalasa. Aro Isolko lakkiani baksa. Isolko lakkianisa. Indiba da·aro Turao mai dakenga, na·simang uiama, bia ka·manode, gilja nokon bia ka·enga, Gitel Jisuni bimungon bia ka·enga, bia ka·manode, waljokode, party ong·tokenga, churing chupektokenga. Ne. Aro mitam bia ka·gipande rasong dakpila, bia ka·o kam ka·na ong·batgipande churing chupekgipaраngsana, uamangsa be·en kaji cha·na, bia ka·ode time dongana. Ne. Uiangjangjok manderang, an·ching Kristianrang. Isolko lakkianima, mite dakanima, til·ekani salmawara. Ia Isolde bia ka·e jikkim sedonganiko na Gitel Jisuni bimungo Christian marriage-ko dakenchim ong·a ong·ode. Indide uade rongtala, Isolko lakkianisa. Da·alo manderang, birthday party-rang, dingtang dingtang party-rangko ong·atenga. Birthday prayer meeting-rangba dongenga. Isolo bi·enga. Isolo bi·manjokode party ong·tokenga. Kristianranganma, roriranganma angade uijangjok. Maichi dingtangatgen? Maichi dingtangatgen? Da·alo an·chingo tangka paisao tik ong·gijanirang bang·en gnang Kristianrango tangka paisao tik ong·gijanirang. Ramramsajok tangka paisao tik ong·gijanirangde. Ramramsajok, Kristianrangba tom·na man·aia inesa uiaijok. Ian dako obostarang, da·alo an·ching gilja re·gipa manderangan, an·tangtang Kristian giparang indake daktokaia. Mijalni sasoama angni sadugipa saksa aganengachim. Aiao, bini colleague-ko aganengana saksa dal·gipa officer. Aiao, uamang kadegasuaa. Ide office-oba tangka kal·aknaba indetan changa, tangka kal·naba changana, office-ni kamko tangka cha·naba changana, iko daknaba changa, Isolo bi·naba bilongen changa. Aiao, Isolo bi·naba bilongen changa. All rounder ong·tokengjok. Isolo bi·naba bilongen changana. Ka·sakaina Isolo bi·naba. Ada sastro skinaba changa. Aganaba donga. Ba, iako anba mandera gilja re·rongpaja. Sastro skinaba changanaba donga. Sastro skinaba ka·soede, tangka kal·aknaba ka·soede, namgija daknaba ka·soede, Isolo bi·naba ka·soede. Da·alo indakgipa Kristian. Da·alo iani gimin, iano Israel manderangna Isaia katchinikgipa bang·a uamangko namnikgijanirangko agananiko nikna gita man·gen. Isaia odhai 1 pod 11-o aganengachim, na·simangni boli bang·beara angna mai ong·para, ine agana. Ne? Bolikode bang·e bang·e ra·baena Israel manderang, ne? Giljaonade matchu do·bokkode ra·baena, boli on·ani somoiode tangka paisakoba chalja chalja ra·batokaiana. An·ching Gitel Jisuni somoion Parisirangko mingsinga. Bisongde gilja nokona ra·baode chalja chaljasa jola jolasa ra·baeming srao srao pakana skangde coin-rasa ne, tangka dongpaja, lekkako taripaja, coin-kosa srao srao pakatokaiana, ne? Indiba Isol maiko agana, na·simang knatimbo, na·simangni boli bang·beara angna mai ong·para, ine Jehoba agana, mes biparangko aro jengo gatgiminrangko mitimko hom on·anirangko anga chu·onge man·aha. Aro matchu sararangni ba mes bi·sarangni ba do·bok biparangni an·chio anga ka·srokja. On·de on·engana. Olakkitokengana. Giljaode mande bang·aengana. Sobaode mande bang·aengana. Inde mai dakana, Isol uarango ka·srokjana, ne. Pod 12-o maiko agana, na·simang angni mikkango mikkang pa·na ine re·baon, na·simangni jakkoniko sawa iako am·aha, chong·motan angni sa·rarangko ga·belbelna ine agana. Ong·gramaigipa bolirangko ra·banabeha, chachatara angna mitchibeani ong·a, aro ja gitalnaani aro neng·takani sal jinmarangko okamchimongara namgija dakaming rongtalgipa tom·anikoming anga chakna amja ine aganamo. Isolde maming saloba brinbawe dakakode namnikmancha an·chingni Isolde. An·ching iako uibo, Isolde ka·sara ong·a, ne? Sastro namen rongtalna agana Isolde mandenade ka·saa. Aro Isolde rongtalgipaba ong·a. Isolde kakketgipaba ong·taia. Basakba manderang Isol kakket ong·animing, Isolni ka·saaniko dingtang grikatna man·ja. Isolara angnara ka·saia ine, kade ka·sabebea Isolde. Na gisikode re·baode Isolde je somoiba nang·kode ra·chakaia. Indiba, an·ching Isolko olakkia inemingna, an·ching namgijako dakode Isolde ukon maming saloba ra·chakja. An·ching kakket ong·jaode Isolde ukon maming dakeba ra·chakja. Uni giminsa ian dakgipa obostao, ia mikkangchi ka·dongsoaniko aganengachim. An·ching Kristianrangnaba indakgipa somoiora ka·dongani dongama, ia Sastro an·chingna aganengachim. Da·alo Sastroniko nikna gita man·a. Vision-ara maiana, ino aganengachim. Aro bon·kamani salrango ian ong·gen, Jehovani nokni a·brirangni kosako mangrake donako man·gen, aro a·dingrangni kosako chuatako man·gen, aro pilak jatrango una so·olanggen, ine aganenga. English-o segipa katta rongtalani gimin, an·chingde da·ode gimikan English man·tokaia. Anga bebe ra·a ino donggiparangba English man·tokaia. Indine agana, "In the last days, the mountain of the Lord's temple will be established as the highest of the mountains. It will be exalted above the hills, and all nations will stream to it," ine agana. Bon·kamani salrango mai dakgenna, Isolni a·briara, uni songnokara chuatako man·genna. Mountain of the Lord ine agana. Iara maiko miksonga, da·o ia mountain ingipara, a·bri ingipara, ua Israelrangni somoio ia gipin jat Israel ong·pagijak manderangnade mountain inggipa kattai namen dal·a. Maina ia Israel ong·gijagipa, Kanano donggipa, gipin biapo donggipa manderang bisongde a·bri chuao bisongde mitee olakkia, ne? Uko high places ine agana. Mitee olakkia. Chugipa a·brirang ine agana. Da Jerusalemde a·bri chuaode, I mean, Jihudirangde a·bri chuaode olakkirongja, indiba uamangde a·bri chuao olakkia. Uamang mai dake, uamang maini gimin olakkiana, uamangde ia a·bri chuade salgiming a·gilsakni grongrikram ineming uamangde bebe ra·ana. Uamangde bebe ra·ana. Indake uamangna miterangna boliko on·ana. Indiba indakgipa somoi sokbaenga. Da·alo manderang ia chugipa miterangni a·brirangkosa nikenga. Indiba changsao somoi sokbagen. Manderang una bate chubatgipa a·briko, ia Zion a·briko nikgen. Isolni songnokko nikgen ine agana. Namen attract ka·genna. Manderangko salbagenna. Gimikan jo·olanggen ine agana. English A·chikkuchi, ne? Gimikan une re·anggenna. Maini gimin? Da·oba Isolni dongram, Zion a·bri, Mount Moriah, jeon Isol temple-ko rikaha. Chubatani gimin niksenggenna. Maiko miksonga? An·ching mondolikora, an·ching Kristianrangkora chubatao niksenggiparang ong·nasa an·chingkode seachimna. Ia vision-ko niksoana. Da·alo an·ching Kristianrangko namani gimin mingsingkuengama? Na·simang, mija Chandigarh Mission Conference ong·a. Kesap re·bajako? Re·bajama? Pamong Kesap? Sokbaja. Pamong Kesap Chetri namgipa report-ko mija Chandigarh Mission Conference-o on·engachim. Bisong ia bajaro donggipa gipin jatrangna kam ka·anio Isolni kattako gipin jatrangna sakki on·enga. Unon bini agangipa katta namen an·ching A·chikrangna, Kristianrangna kratcha·ani ong·a. Aganana, maiko agana, skangonin chinga A·chikrang baksa janggi tanggrimenga. Chingaba bisongba chingni pujao re·baenga, chingaba Christmas-o bisongchi re·angenga, indaken janggi tanggrima. Aro uamang chingko jokatani nama kattako aganja, indiba na·songde da·o uamang Kristian ong·giparang, chingna jokatani ia kattako aganemingna, chingko Kristian ong·atna kam ka·enga, ine agana. Aro uamangni mingsa, uni mingsa agangipara, Kristianrangde gipiniko tangka gile cha·a. Silai ra·emingna, demand note on·emingna, threaten ka·e cha·gipa ine uian. Bisongde militantrangmung, Kristianrangmungko dingtang grikatna man·jana. Bisongde Kristianrangde indake cha·na man·a inesa. Uamangni an·chion napjok inesa agana. Uni gimin da·si na·simangna iako aganengachim. An·chingo Kristian inggipa Gitel Jisu Kristoko bebe ra·gipa ramram samsam Kristian mingjachim Sastrode. An·chingsa Kristian mingenga, ne? Mondoliko roll book-o biming dongani gimin Kristian minga ong·jachim Sastrode indine aganja. Indiba an·chingde mondolio roll book-o dongani gimin uko Kristian mingenga. Kristiande Gitel Jisuko ja·rikgipakosa Kristian minga. Mondolio roll book-o donggipako Kristian minga ine Sastro aganja. Indiba je mandean an·tangni ka·tongo Gitel Jisu Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chaka ukosa Kristian minga. Gitel Jisuko jean ja·rika ukosa Kristian minga. Ukosa Kristian mingachim. Indiba da·alo gimikan Kristianko ra·aha. Kristianko ra·a. Uni gimin Kristianni bimingko ra·en tangka demand ka·enga. Kristianni bimingko ra·en tangka paisa ong·gija dakenga. Kristianni bimingko ra·en til·e ganchaenga. Kristianni bimingko ra·en churik chupekenga. Ia A·chik a·songko Kristianrangni song ine mingjaon namachim. Gilja nok bang·ani gimin da·o iade Kristian A·chikani gimikan Kristian ine mingjaon nambatachim. Iano Isolni kattaoni giminsa ia vision-ko aganengachim jeba ong·bo. Israel manderang mitamrangde iamangoba nampagiparang donga. Isolna kengiparang donga. Uamangde namen frustrate ong·a. An·chingba gilja re·giparangde name manchan A·chik a·song obostako nikode. Name manchan. Minority ong·a. Minority ong·a. An·chingni pilak giljarangon memberrang sak 1000 gapa ong·ode gilja re·gipade 200-rangsan, 500-san. Gilja re·tokjaniba gimikan Kristian. Uni giminsa Sastro aganengachim, Kristianrangara ia chugipa nok, attract ka·gipa ong·na gita nangachim. A·bri rikgipa nok gita ong·na nangachim. Jekon Mati odhai 5-o an·chingna rongtalna agana, na·simangna na·ani kari. Indiba karini su·a gimaode, maichi uko su·atgen? Pod 14 agana, na·simang a·gilsakni senga. A·brini kosako dona songjinmako donuna man·ja. Aro manderang totri so·e donni ning·o donja, indiba gasani kosakosa dona, unon ua nokningo donggipa pilakna teng·sua ine aganengachim. Name manchan ia Sastroo rongtale janapaniko nikna gita man·gen. Uni gimin iano Sastro aganenga, ia mountain of the Lord's temple will be established. Changsao somoi sokbagen manderang ia Isolni a·bri rikgipa torom nokko, torom nok donggen ine agana. As the highest of the mountains, aro uan chubat ong·gen. Aro gipin a·brirangna bate miksonganiara, mite dakgipako olakkigiparang bate, namgijako dakgiparang bate, chuatako man·gen. Aro pilakan uchi re·anggen, jo·olanggen, ine agana, song·motan attraction. Da·alo an·chingni Kristianrangara mikbokatengama, gilja re·gijagiparangko? An·chingni gilja re·gipa manderangara da·alo sakoba namna sikaniko attract ka·engama? Ia a·brini kosako donggipa, a·brini kosako ching·enggipa, wa·al gita, chakki gita, gimikkon salangengama, salbaengama, indakgipa bil an·chingo dongkuenganama? Ma an·chingara repellent, repellent ine agana, katatgipasama, katatgipasama? Saksa Garo politician sijok ua changsao angna iako agana. Beben bon·kamaode bia Kristoko ma·sie, biuni janggi tanga bon·kamgipa bilsi 4 bilsi 5-rangde bia Isolko ma·sie, janggi tange a·gilsakko watangaha. Changsao angna aganengachim. Angara skangon dambe ka·miting me·apaode gilja re·rongpaachim. Angade uija uiade, indiba Robibar Robibar salode angba gilja re·paachim. Uno anga giljao ia dilgiparang secretary, father, deacon dakgiparang jegriksimaina. Giljaon jegrikaina. Anggita gilja re·pagipanade da·ore giljaon dokgrik sakgrik name jegrikani. Kusi ong·ani baktesa. Angkode gilja re·na sikatja, gilja re·jajok unoni. Da·o budepa sinamo sangde re·piltaengjok ine agana. Repellent. Katatgipa. An·chingni bekam bewalrang, an·ching basakobade saoba uipagijagipa, Isolko am·e re·bagipa mandeko katpilatgipa ong·na gita man·a. Katpilatgipa ong·na gita man·a. Uni gimin ia Sastroo an·chingna rongtale seenga. Da·o Isolni vision-ara indiba mairakana, an·chingnade ka·dongani donga. Jeba ong·bo, a·gilsako. Jokatani nama kattara, Isol nama kattara, an·chingna ka·dongani gnang. Anga da·ode na·simangna ka·donganiko aganna gita skenga, indiba somoi sokbaenga uibo. Changsaode ian dakgipa a·gilsako an·chingko jajatenggiparang dongjawa, ne? An·chingna ka·dongani name manchan gnang, ka·dongani name manchan gnang. Maidakena ua ka·donganiara, an·chingni kusi ong·aniara, uno jekon an·ching theme-o donaha, odhai 2 pod 3-o, iako aganengachim, pod 3-o mongsongbate anga poraiatna. Aro bang·a manderang re·anggen, aro aganenggen, mo na·simang an·ching Jehovani a·briona, Jakobni Isolni nokona doangna, uno an·tangni ramarangni gimin ua an·chingna skie on·gen, aro an·chinga uni rama dinmarangko re·gen. Maina Ziononi niam, aro Jerusalemoni Jehovani katta ong·katgen. Aro jatrangni gisepo ua bichal ka·gen, aro bang·a manderangni gimin bichalko tik ka·e agangen. Aro uamangni tonualrangko palrang, aro uamangni sil·urangko den·kreani atterang dakgen. Jatsa jat gipinko tonual de·jawa, aro uamang dakgrikna skie ra·jawa. O Jakobni nok, mo na·simang aro an·chinga Jehovani seng·ao re·rurana hai. Da·ode tom·tomani gimin agane. Isolni songnokde tom·tomanisa. An·chingna iko Romrangna odhai 14-oba aganamo. Isolni songnokde tom·tomani giminsa. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Iasa Kingdom of God ine agana. Isolni songnokde Kristianrangni chanchina nanganide, uina nanganide, an·chingo rongtalani kakket ong·ani, an·chingo katchaani joy in the Holy Ghost, Isolni Gisik Rongtalgipao katchae janggi tanganisa, iasa Isolni songnokna. Ne. Ka·sagrikani, tom·tomani, meli nangrimani, kema ka·grikanisana, iano an·chingna aganengachim. Maikai uara ong·na man·ana? Ino aganenga, jensalo an·ching Isolni kattao re·ruragenna. Pod 3-o an·chingni theme-o aganane. Theme-o maina? Unon an·tangni ramarangni gimin ua an·chingna skie on·gen. Aro an·chinga uni rama dinmarango re·gen. Maina Ziononi niam aro Jerusalemoni Jehovani katta ong·katgen. Da·alo an·chingara mikkangchi salgiko nisoengon an·chingna ka·dongani gnang ine agana. An·ching ia a·gilsako duk man·a, da·o dake jajatgiparangba gnang. An·ching dakmajoanikoba bang·en man·a, basakobade an·ching ja·gidota, unintentional, basakobade. A·gilsak namjani gimin, dakmajoani gimin, bang·ani gimin, an·chingba basakobade a·gilsak gita re·pa man·a. Maina a·gilsakde majority-ko ja·rika, pangnan. Majority-ko ja·rika. Jinma dakode dakpaia, kratcha·emingna dakpaia. Chu ringpajaomangba, jinma ringode, da·alde angaba ringataigenok, inggipa gnang. Mamingko togijaoba, jinma baksa, da·alde togiatpaigenok, jaksongatpaigipa, uandakgipa, jinmako ja·rika. Ian dakgipa pressure-o, ian dakgipa